Qua fora, qua fora! È sempre lì. Dai! Tagliala al 7. Oh, servito! No! Bravo, bravo, dai, dai. Dai! Lui se disinteresa. No, no, no c'entra niente, era suo. Era fuori gioco anche quello. E questo è grande della casa. Quatro liscio ancora. Subito, guarda. Via, via, testa che ha, guarda questo, Dio. Porco cane. Dai!